Voilà une famille qui vous a tout pris, qui sont allés construire euh, une boucherie à Oyo avec l'argent du contribuable congolais. L'homme qui fait de l'élevage avec l'argent du Congo. Une famille qui vole tout au peuple congolais et qui demande aux Congolais d'aller acheter ces foutus de viande qu'il a, je sais, ramassé Zou, qu'il est en train d'élever dans son village à Oyo. C'est quand même curieux, hein, une famille qui se permet de tout. Hein. C'est-à-dire qu'une famille qui devient incontournable dans le pétrole, dans les compagnies de services, dans les catering, dans éventuellement dans les produits de première nécessité, par exemple le yogourt, le lait, de l'eau, les bières. Et là, ils sont maintenant dans la viande. Vous voyez, voilà des gens qui ont fermé Ofnacom. Vous vous souvenez de Ofnacom, mes chers amis? Ofnacom, c'est ce gros magasin que les Congolais avaient l'habitude de se ravitailler euh, à un coût très bas, on peut le dire comme ça. Que ce même Sassou s'est permis de fermer Ofnacom. Et le voilà, il dit j'ai construit, j'ai mis en place une boucherie avec l'argent du contribuable congolais. Euh, j'ai mis en place une laiterie, un peu comme ça, avec l'argent du contribuable congolais. Et donc, moi, je veux ouvrir des gros magasins. Là, j'ai ouvert à Brazzaville, là, j'ai ouvert à Pointe-Noire. Mais peuple congolais, soyez sérieux. Qui ira manger ces choses-là? Déjà, l'eau que vous consommez, tout a démontré que ça se pisse là-dedans. Il met ses matières fécales là-dedans. Imaginez un peu une boucherie. Qu'est-ce que ça ne vous donnera pas à l'intérieur? Mais vous aurez que la chair humaine, le sang des humains à l'intérieur. Vous voyez? Donc, nous demandons au peuple congolais de boycotter. Hein? Ne perdez pas votre temps, ne dépensez pas votre argent. Déjà, vous n'avez pas le moyen de s'acquitter de la viande de Sassou. Et ça ne serait même pas de la viande de Sassou. Vous voyez les corps que vous avez à la morgue là. Les jeunes qu'on tue partout de gauche à droite, ils vont se retrouver à la boucherie du boucher d'Oyo qu'on appelle Sassou Denis. Vous aurez les urines de Claudia, le pipi de Denis Christel dans les yogourts, dans le jus que vous buvez. Donc, boycottons au maximum ce grand scroc de grand chemin, ce grand bandit qui vole, qui pense qu'ils vont devenir incontournables dans le commerce au Congo. Mais ne soyez pas surpris que dans les jours qui vont venir, que ce même Sassou vous dise que plus jamais des viandes rentreront au port de Pointe-Noire, plus jamais des poulets rentreront dans le port de Pointe-Noire. Ils vont vous le dire, ou ils vont restreindre les entrées des marchandises, parce qu'ils vont vouloir obliger les Congolais à manger, à consommer les produits qui reviennent de Oyo. Peuple congolais, boycotter ça, pour montrer à ces gens-là que s'il a fermé les autres industries, s'il ne vous permet pas de vous développer, nous allons aussi le pousser à la banqueroute. Mais certainement, il ne va pas rentrer dans la banqueroute parce qu'il va continuer à financer cela avec les fonds du Trésor public congolais. Donc, peuple congolais, soyez mobilisés. Les Kinabiso, Yaya, Tata, Mama, pour comprendre Makambo, Oyotozo Koloba, si Yé Sassou, Ndako Nabino et Kwei Kuna. Éboulement ya ngama koso éboulement kuna na ba ville ya nord na partie nord ya Brazzaville route du nord ekangami bino bozoko betre maboko et azolo na bino boya kolia ngombe nga oyo ati masuba na ye ati banye na ye na kati kiki wana pe akotia banye na ye na kati masuba na ye parce que ye azali na posa que
bino bolinga kiki bolinga mwana na ye ya zairwa ya moyibi wana. Donc na bakisi na ye ba superstition na ye akotia ba fétiche bino boko boyebi makambo wana akolalisa bino bapongi lokola bozolala deja bapongi bokoki kotelema te akotia bino yango banye ya kiki masuba ya kiki na kati ya bayogur wana na kati ya balai wana na kati ya bajus wana na kati ya ngombe wana baproduit oyo tobengi made in oyo. Donc ekozala banye ya kiki bino bokobanda kolinga kiki a mort lokola bolinga sasu a mort moto oyo azokoboma bino mboka mais bozolinga ye a mort à vie. Nani na mona peuple a boyete peuple ignorant nakoki kobenga bino bazoba te parce que bokomi déjà peinté pour na banye oyo boli partout. Boli yango na mapa, boli yango na tongo, boli yango na butu, ba bière oyo bozo komela, o ba brasserie oyo ya nyonso ya Congo, ba tiaka ba nye, ba tiaka masuba, bozo kolia yango donc botondi yango ebele, bokomi même vina bino moko bozo kanisa te. Bokomi na lokola situation ya mboka ekomi situation ya normal. Il y a normal, c'est-à-dire que bozo vivre na kati ya bosoto et comme une situation ya normal. Ndenge ni tukoki ko bimsa bino na kati ya makambo wana parce que bino moko bolingi ko vivre na kati ya situation ya boye. Bolingi yango, bolela yango mabe. C'est incroyable. Nani na mona bato ya boyete. Bozo ko betela moto wana atibino na kati ya pasi ya kokufa. Oyo bango moko bazoko loba ma vérité que la mort ezali source ya ba financement ya bango oyo bazali kozwa mbongo. C'est-à-dire que bino soki bokufe bokufeli moto bango bazozwa richesse bino bozaka pauvreté. Oyebi que nakokonda moto na mboka wana faut bimisa ba millions. Donc bango bayebi que babomi bazo ba l'hôpital nyonso. Bona oyo zali makambo ya criminalité à haut niveau bien organisée. Criminalité à haut niveau bien organisée. Bazoko boma matin, bazoko lo bango pulele. Mais bozoko betela bango maboko. Bolingi wana, bolingi que moto na bino fo akufa. Et bongo bino boko banda ko benga biso na bapoto. Ah, entel akufia, tinda mbongo. Boke batina yo mbongo, okene ko somba ba bière oyo sasu ati, ba nyena ye, masuba na ye na kati. Oh mon Dieu. Peuple congolais, moi je me mets à rire parce que c'est inimaginable. Donc, bolinga kabato bakufa na mboka wana. Omoni soki kwa mwa veye zali baku de feu le komi. To benga moto na diaspora. Ah, entela kufi. Ah, entela kufi. Bokomi na kil elengi parce que moto akufi. Parce que ba Western Union, ba MoneyGram et que bonda ko na Canada, États-Unis, la France. Allez soki ba tindi yo komi chef du village. Odumbongo wana. Allez obani komela ba bière. Ba bière o sasu ati banier. Ba bière o sasu ati sobeli baninga. Malédiction pépélé. Bien gango malédiction pépélé. C'est incroyable. Batata na mama yake mambo ya kiadi mais tangu ya kaka muke kusekaka parce que beno mosi mekundima kuvanda na ba situation ya mutindu ina. Muntu kena kufuisa beno nsatu. Bakena kubuma na vea tangu bakena kusonza babantu kufwa. La mort kena kupesa beto mbongo. Bakena kubuma na vea bakia ba au clair. Bengena kubula ba maboko. Benmetala si metu vanaka na mputu kama bantu na zola démissionné déjà. Benmetala mutu ya mputu ina vani kusala na nkadi ampemba mutanto mukuyo. Ina bakana bokula Jean-Paul ka de la voye pression melutila yani mekukima mais yani ke kufutuka dia kana kuna sala na basasu. Mais comme na Congo bakana nsonive na kubingisa bao yamoko makaka mambo ya minduki mambo ya ngolo mambo ya kubasha ba minkwati
ya kubasila bansengo ya kubasila bapioche ya kubasila bapele yakene mutindu ina donc bakena kubumba ben metala bimbevo kena kubasika ina veni tubula beno que ina bilumbu keke kuiza beno que tala bas épidémie ya mutindu na mutindu ke basika na Congo ina samu na ba maza mamambu ya bosoto ina kina kacha bwala ba cabinet ya beto ya mabulu ina ne bas inondation kena kuiza ba mvula kena kunoka kena kota na ba cabinet nyos surtout bwala ya Brazzaville beno kwenda ba quartier mutindu mungali poto wenze batalanga ikuna bakevena ba système ina kesala que ba camion ina kena réputation ya kubaka kuvider ba fosse septique na bao bake baktula ba cantine nini na kati ba mabulu na kulosa ina babalabala kulosa ina babalabala le ba mvula ke kunoka ba salete nyonso ina ba microbe nyonso ina kena kukota na kati ba zandu na kati ba nzila abantu kena kutikisa na bazandu na batable babimbevo bansunga mupepe kena kulosa ba microbe nyonso ina e bantu kena kubela kena kufua bametu bati fièvre mosi me kubasika kuna bakana bokile yao bambosi kena bokile yao pongo ni mutindu bakana kubokile yao yakena kufua babantu mutindu yakena kuparalyser babantu ya ikile mambu diambu ya santé publique ina bitkena kutubila beno que santé publique qui va naka mambu ya sécurité nationale baki bokila yao na babwale ya mputu yake mambu ya sécurité nationale si bamekuzaba ti majaina babatu ke kudia kele na microbe na kati baki sala communiquer babantu luyalo ke kwena kanga ba magazine baki baka ba produit nyonso tu na baki kwena yoka yao baki nimina babantu na kudia yaka yao mena betu na Congo ya kele mpasi samuti ni mutindu ina nkadia mpemba mutantu mukulu zola bantu kufua bantu kina mbongo ve si mutu mekufua yake mpasi na kukunda mutu mebao bakina kilengi mingi le babantu kina kufua na bimbevo beno kina kufua baki kufua beno pena minduki na bambele na nyonso bakina kilengi mingi le babimbevo ya mutindu ina neto bapongo ina kina kuiza na bilumbu zole mutu mebela mekufua na kilumbu ya tatu bamekuma na kilengi sibi tukusala ngolo ve batata na bamama Congo ina beto ke kumanisa na Congo sibi tusala ngolo ve baki kumanisa beto kuna donc beto vana na mayela bao baki na bambongo bamekuyiba si bamekubela bamekuona na mputo ben metala papa ya makundu ina baki boklaka buka ina kuna fungula cimetière na Brazzaville kuna yani mekubela yani mekuona na mputo na kuense soigner mais samu na yake fungulaka ve l'hôpital ole na kuna fungula cimetière samu yani zabati cimetière kana kupesa mbongo mingi kiadi mpasi mfululu ya ba Congolais mekuma jambo ya bao ya kuza bimvwama fobe tukutela mabatata na bamama yake diaka jambo ya kwenda sala ba réunion ya nene ve ya kwenda sala ba télévision ku baka bizizi ya mekuma mambo ya kubana na terrain betu nyuso betu kufwa kwani mbala mosi betu nyuso betu kuperdre kwani mbala mosi bayinzo ina bamekona kutunga na bambongo ya bana le Congo mbote ya kubwa kwandi betu nyuso betu perdre kwandi ni mutindu na lebetu ke kunwanisa kankadia mpema mutantu mukuyu fo betu si betu kutula ntima ya ngolo mutindu nzambi sonzaka ke ntangu ya kaka yani peke tulaka ntima ya betu si ngolo betu zaba ke mutu na kena ntima ya ngolo ntima ya ditadi si beno mekutula ntima ya kimuntu beno kelenda kubwisa yani ve fi beno si bifo beno si beno kanga ba meno beno sala utinji yai si beno sala mutindu yai voilà baka na kutuba fièvre jaune baka na kutuba kwa maladi mingi ba ebola ba maladi mingi baka na kuzonza ba chikungunya hina ba mambo kina kutalisa ba mpangi ya beto mpasi kuna na Congo voilà palu ya pongo baka na kubukula ya kuna na Congo beno mingi beno kuzaba ve awa na diaspora ko palu mosi kuna baka na kubukula pongo mais yake ve palu yake les bas épidémies ina que les têtes na nkumbu ve
kina kuna kufa babantu na nswalu nyonso yake paralyse nge yame kufonge donc babana ina kina terrain donc na bilumbu ina kekwiza betu kina kusala na bampangi mingi betu kwenda kuprelever bantoto ya bakote nyonso kuna na bakongo kuna na mpila na wenze betu kebaka bantoto ina betu kinata ya au na Canada betu kina ba laboratoire betu ya ba université ya nene kisala ba analyse betu ke publier ba résultat nyonso tout beno ke kutala wapi mutindo ya ba microbe ke kubasika na bazandu na mama diabeno kina kuna kujia ni na betu kina kusala bampangi ya betu deja kina ku infiltrer kuna ke basa betu bantoto kaka ya Congo betu ke sala ba analyse betu ke la kisala yao inza ya mumvimba te beno tala mutindo nkadia mpemba mekukanga bana ya Congo na kati ya ba microbe na kati ya misoto kena kufa bana ya Congo donc batata na ba mama sasu kile nkadia mpemba yani kile mutantu sibeno kubika muntu ina kuna yake bana mpasi sibeno kubika mwana ya yandi nyoka ya baintu 10 yake vanda bidilu manyongo mfuilulu kiadi na kiadi ni kuna betu nyoski ntwadi gevana mumboshi mungala muteke gevana mubomitaba gevana mugangolo gevana makwa gevana mukuyu kuyu betu nyoski ntwadi na kulanda nkadia mpemba mutantu mukuyu ina yuki kilumbu betu kusimba yani betu kujendi ya nkunzu matondo na ngudu ya mbote kaka bilumbu na kukwiza betu kuvingila diskuri yani ya buzoba ina nte tuba ibi betu tubila beno iki ya nimeko tuba na diskuri ina yake na kulakisa iki samu na insi ya betu ya Kongo kaka bilumbu na kukwiza matondo na ngudu ya mbote